Malaysiar mazé kurban hoót óibo hoiyóre bicí báiyainde añár social media mazé, Facebook ot, TikTok ot, YouTube or mazé comment de dahá zar exactly ki bare kurban óibo de yían. Te añí already báiyain ól video banai de asé, inor babote kurban hoót óibo de inor babote. Óite fare onora video no fúno falla, óite fare onorar hañsé no foóñse. Hás gorí añí onoráre Rohingya báiyain zetará video yó fúnodde asé, tarár hañsé dorhás gorí faile video re share goríba, hár ekzonor hañsé zafan. Toi Malaysia decór zibá niki agong badcá asé, badcár ejazot loiyóre zibá hotá hoibar ejazot asé de asé, íbattú soledde June macór cúruttu already elan gorí diyé de asé. Te elan gorí diyé de hoiyé de kiyán hoddé hoilé, soledde June macór 7 tarikor din cónibare Malaysiar mazé kurban óibo en hoiyóre. Yáto añárar Rohingya zubanor mazé buzito sodde hoilé, 7 tarik, 6 mac, 2025 din, cónibaror din Malaysiar mazé kurban óibo. Aziya cúkkurbar aiyér de háilla.